Helo, blant. Mae'n ddiwrnod cyffrous yn y cylch meithrin heddi. Mae'r cylch wedi troi'n ysbyty prysur. Ac mae'n doctoried a nyrsys bach ni yn barod i helpu. O, drychwch. Mae'r babi wedi brifo. Angen plaster arno. Dyna ni. Da iawn ti am helpu. Nawr, gad i ni edrych ar dy dafod. Cofia ddweud a. Da iawn. Gwranda'n ofalus. Wyt ti'n clywed curiad calon y babi? Bwm bwm. Bwm bwm. Gwych! O, waw! Mae'r plant yn creu peled yr X arbennig yn defnyddio sialc. Mae pawb yn gwneud gwaith ardderchog yn yr ysbyty heddi. Da iawn chi, blant. Hwyl fawr!